Chwng baksa hogwi mano, TSF ni bumung kwlaisa hwnwi, but chini footprint tei chini samung dophago specially bui appreciate khai thung, khaya thung. Aige bo tongo, future bo tongnai. Tinini program o chwng borok bangya. Tei chwng program chengma swkang chini okra sakha ano borok bangya hwnkhe hall chikon nakha hwnkhe bo chakhamung. But my dear friends, ang omono sanai, chwng borok bang thung, bangya thung. We will continue to contribute for our people, for our students. Amo wngkha chwng swmai tangma tongo. Boni bai kha thwithai kwrwi. Chwng borok bangkha hwnkhe simino chwng program khainai haiya. Tini khorokba phano chwng khaikha program. Chwng omo bwkhao ma tongronai. TSF borok bangma baiya. We are a quality leaders. Tini divisional leaders tongo, chini college leaders tongo. Ang nirokno koinai, specially. Bo phaiya, bo phainai hwnwi nirok organization ta khaidi. Bwkhao tongkha hwnkhe give your full, do the best. Je mansak chwng ma sakthar lainai. Chwng jotono college o thangwi baksa painai paikha. Nini friends o nai nwng college o thangya. Nini friends o nai nwng degree naya. You do it for yourself. Same thing. Nini muchungmung tongkha hwnkhe contribution towards the society and student community. Nirok buino ta naidi. Nirokni bwkhano khwnadi. Ang nirokno omono koinai. Tini chwng oro chini venue, Nuai Auditorium, chini Sadar East Division ni under o kwlaio. Tei Khumulwng unit, tei chini Khumulwng Degree College bo tongo. Ang nirokno koinai bwskangni salo chwng teibo samung ma khailainai, ma sakthar lainai, tei joto division phainai specially Gandatwisa, LTB, Town and College Committee, Sodor North, Sodor South, Sodor East. Nirok jotono phaikha, nirokno paiphlaiya hambai teibo. Chini 56 Foundation Day. Chwng miya phro chini office o chwng flag hoist khaikha. In presence of chini Federation President Mister Samrat Debbarma. Borok miya phorano Pune ni bagwi thangkha. Chini Pune unit, TSF unit ni fresher meet tongo. Baksa confuse wngwi mano chwng tini simi program khai tongo hinwi. Haiya, chwng miya phro chwng flag hoist khaikha, chwng gathering khaikha. Then tini hinkhe chwng hall program khaikha. Chwng amono ma sinai. Tei Town and College Committee chwng jotono bachagwi chwng borom rwlaikha. Rwchapmung nirok jotono khna khna, kusung kusung. Chwng thangnai MCC o chwng adopt khaikha, ang okrarokno bo saga muchugo. Chwng a rwchapmungno TSF ni anthem hinwi thangnaini MCC o chwng pass khaiwi resolution nawi amono chwng adopt khaikha. So ang jotono no koinai, chini TSF ni program brwngno, chini TSF ni anthem before program chengani swkang amono chwng rwchabwi borom rwlaiwi chwng chenglainai hinwi ang nirokno koio. Nirok confuse ta nangjakdi, bwkhao udru mudru ta nangjakdi. Chwng MCC pass khaijak, nirokno omono koinai. Chwng o rwchapmungno adopt khaijak, boni bagwi any program, let it be fresher meet, let it be any kind of program, ang nirokno koinai. O rwchapmungno chini TSF ni anthem no chwng je mansak swrwnglainai tei promote khailainai. Ang nirokno omono koinai. Chini guest phai tongo, chini education ni EM, chini borom gwnang Rabindra Debbarma, tei chini CEM bo phai tongo, tei chwng kisa bacha laiano, chini EM sok phaijak, chwng bono borom rw laiano. Dipor kaham, tei TSF ni wngwi hamjakma tei chibai yapharo. Chwng chini program no timely to chwng chengmaliya, haiphano chwng twlwk twlwk chengwino tongo. Boni bagwi nirokno khalokmani bagwi, specially chini guest, nirokno belai paiphlai hambai ma yapharo. Nirok chwngno aswk. No tongkha, tabuk dam tham katwi katwi wngwi tongo. Hai hwnwi hinphano chwng TSF bai kobokjak kha hwnkhe chwng bwkha tongwi maya, chwng ma phaio. Tamni hwnmale chwng je ang phaiwi achaimani se TSF bai kwrwngjak hai wngwi thangkha. TSF ni chikonsa Central Committee ni post ni simi thangwi ang General Secretary, President, aboni pore NESO rogo thangwi amo hai jora wngkha, aboni kaisa kwpal kaham. Chini dophani bagwi kisisa jorao samung khlainani jora manmani abo chwng chini Kaitor bai rwjakma hai ma tongo. Ang tini oro belai kheno kwpal kaham ma tongo. Aswk jora tini oro chwng oro borok kisisa hwnwi hwnphano, chwng TSF o borok kisisa hwnwi chwng thikno chini swkang sanairok to sai thangkha, ao borok kom wngwi mano, phiyaba chwng jotto oro tongnairok, bishes khai students, school ni simi university ba post doctorate khlainairok phano tongwi mano. Amo hai khlaiwi chwng o jagao tamogwi chwng hwnmale oro aswk borok kwbangmani bisingo chwng oro phainairok srai srai khe chwng oro sijago. Norok oro je tongnairok belai kheno dophano hamjagwi chini borokni bagwi samung khlainani norokni je uansukma tongmani aborokno se ang belai kheno hambai ma rwo. Ang bo haino aguli 94 o MBB College o borti wngwi TSF khlaite khlaite je dophani bagwi je socheton rwmani chini okrarok, ang chini EM Sir Robindra Das Somorendra bai a jora malai liya, phiyaba ang Bai Rani, Bai Binori, hwnkhe Da Chondon borok bai ang kisisa malai rwkha. Da Olin song, aboni bisingo bwtharjaknairok tongo chini Da Olin. Borokno, borokni kokrok khwnawinai belai khakamo. Thaching Da Chondon kisisa sai thangkha je RK Nagar ni je a je growth center, RC Nagar, RK Nagar a area o, ang jodi pokya hwnkhe Prime Minister PV Narasimha Rao wngkhna, a jorao a area joto chini bororokni jaga tongmani, abono industry growth center, industry khlaina bagwi je India government ba Tripura government je uansukmung naharwi khlaina naimani. Ani uansukmani tamo phaikha abo khwnawi hwnmale aphuru chini dara songbo obono sao. Abo actually chini bororokno a jaga industry khlaiwi tisanani mansikota tongmani ya, tamokhe chini bororokni jagano dokhol khaiwi tei alka borokni uansukmani tongma hai. Chwng tabuk naihorwi naikha hwnkhe chini Dumbur a je ban tongma bo haino abo joto chini bororokni jaga tongmani. Phiyaba aro ban khaiwi chini bororokno jaga tongmani jaga kwrwi wngwi thangbaikha. Chwng o jaga nai thangkha hwnkhe obono chini uansukmung. Chwng chini naharmung chwng bo jaga tongnani nang hwnmale chwng mainly chwng puilani naharmung hwnkhe chwng chini lekha porao no chwng ma thangnai. TSF omo hai jorao no achaikha. 1968 o tini hai jora ba miya hai jorani simi obono TSF phwrwngwi tubukha chwngno. Abono kisisa ang oro chini okrarok sai thangmani porebo ang kisisa add khlainani muchungo. TSF sudu students ni movement bai simi bathakjakya, tamni hwnmale a jorao chini socio economic, political amo hairok jotto jagao no TSF nangnani nangkha. Aboni bagwino tini o jorao TSF ba Tiprasarok o jaga phaimani abo kaisa TSF ni belai achievement kotor kok hwnwi ang uansugo. Aboni bagwi chwng tini oro chini naharmungno chwng teibo kuchugo tlangnani bagwi chini swkangni leaders rok je khlai thangmani barano chwng khlainani bagwi chwng porimani logi logi chwng jottoni se highest post chwng mannani bagwi chini target ma tongnai. Chwng porinani nangnai. Chwng thachingo chini Das Amarendra sama hai, "Education is the biggest weapon" hwnwi prithibio. Chwng porina se rwngya hwnkhe chini yago file phaibono chwng siglak. Poriwi thangkha hwnkhe chwng sinai, chini dophano chwng phwrwngnani mannai. A awareness rwnai ekmatro TSF kaisano organization je abo 1968 ni simi achai phaimani. Ang jotono haino hai hambai rwui jotto porinairokno, youths rokno chini dophani bagwi uansugwi thansa khe himwi thangnani bagwi tai chini ukulugo phainai chwrairokno kaham khe poriwi kaham position o thangnani bagwi koimung narwgwi TSF no thwiplaiya sak jora TSF o chwng jora rwnai ba samung khlai thangnai, chini dophani bagwi samung khlai thangnai hwnwi uansugwi norokno bo a kokno kwcharnani bagwi tai kwcharwi ang ani kisisa kok samani orono mwthaka. TSF ayuk lokthung jotono. Tai kok kisisa baino joto chini oro achukjak borom gwnang rokno bo hambai rwui ang tini 56 TSF Foundation celebration je khlailaimani, o jagao ang kok thaisa thainwi ang bo share khainai. Belai kheno tongthogo, belai kheno muitu bo mano. Thaising ani bondhu Chondon sama hai, 66 bosoro yakung rwlaijak chwngbo. January ni 12 tarikh ni pore heno 65 bosor wng thanglai sinai kha. Jora jora khe kisa pokma rok phairi rwkha. Abo to borokni dhormo. TSF tini oro borok kom wngwi mano. Kintu bini je principle, bini je naharmung kom ya. Bini naharmung jotoni se kotor kuk. Bo o bosonto kal gana o hwnkhe no kungkila pungo. Bosonto pai thangkhe kukila khari thango, biyang jani bo. Buini bothobo bwtwi twiwi tai kungkila no tai naituk tikhlai maya. Bo amtwi ya. Kwbangma organization phainai thangnai, kintu TSF bo tongnai. Boni bagwi chwng jara agi khainai, khai phainai to phaikhano. Tabuk jara khainai rok norokni teibo energetic ma tongnai. Norokni hard work ma khainai ko teibo. Chini former TSF rok saka norokni obhab kwrwi tabuk. Chwng jokhon Dharmanagaro truck gari kasai phrum saklai thangwi nongkhoro. A jora liya tabuk. Train bai ghonta hisab thangmano. Agi hinkhe 2 din ni target chwng truck ni sakao thunani abo target khe ma thango. Kintu tokhe ghonta, koyek ghonta ni pore nok thang sogwi. Omo emon jora kaham. O jora kahamo chwng jodi hol supungmaya khai, kuno kuno somoyo kintu leadership ni berthota Bangla kok bai khai hwnjago. Chwng jara tabuk TSF khainai rok, agini TSF khainai rok TCS officer wngkha, engineer wngkha, doctor wngkha, ba tabuk MLA tongo, MDC tongo, EM tongo, CM tongo. Borok hai khe luxurious gari kaui thanani ta uansukdi. Abo jokhon uansukha hwnkhe no nwng je nini je gontobostol, nini je target tongmani, je ang jesa khe bono ang sogwina nangnai. No, never. nwng jibon aro thangsugwi manglak. Tini TSF khlaio hwnwi no jonogonni asirwad mano, borokni asirwad mano. Kubui khe samung ma tongo. Nini thani jodi kubui kwrwi khai, tini o bororok TSF ni conference o 23, 24, 25, chini agi bwswk tarik 24, 25, 26 conference khlaio chwng. Foundation Day. Maximum no motwi hall kuplung wngwi thango a jorao, na sorkar tongo, na chada mano, para para o mairung thumwi, para para o khoksa khoknwi, aphuru khoksa khoknwi khe belai dam. 5 taka, boro jor 5 taka. Gari bhara bo 5 taka, 10 taka rokno. Aswk kosto khlai phaiwi mo songothono swbainani bagwi onek chokranto phaikha. Kintu kebo paiya, tangwi o jaga kubui tongo. Tini international ni kok salaio, national ni kok salaio, state ni kok salaio. Omo to joto si. Tini je Khumulwng, Khumulwng, oro Khumulwng wnglai tongmani. Iya khe chwng Kangkoira Thila se chini jaga tongmani. ADC ni headquarter, ADC to ma gosikano chini andolon bai. ADC gosima pore phano se chini rajdhani Khumulwngo, chwng aphuru Khumulwng hwnwi sanya. Belbari o ma khainai, oto tomo attach kintu Belbari. ADC ni headquarter Khumulwngo ma khainai hiya chwng, Belbari se ma khainai hinwi chirikhogo. 1985 ni 18 December birat jonosomabesh talang sinai. Aphuruni uporashtrapati Gyani Zail Singh phai udbodhon se khai talang sinai. Birat andolon. Ses porjonto rajyo sorkar ma gosi. Kom kok ya. Boni bagwi TSF khaiwi chwng je phosol manwi tongmani abo tei mannai. Ang abono sak sakno ang uansugo, ang jokhon MLA tongphuru, ani sob somoi chini kaisa chini bokhorogo phaio je ekta demand narwkma tongo, Loskor somprodaike upojati theke bad dite hobe, dite hobe hinwi chirikhoklaimani. Ang puila chini leader jotoni sai bobo khaino khub go Samacharan Tripura nar thanga. Jetha, ang to jetha karon buphano bo dara, bwkrano bo dara hwnkhe to mwsai ya na. Hakai ang jokhon MLA wngkha ang bono ani jehetu Da Robi kaijak kha ani se senior. Chini basi Ojita Babu ang kisa change khaikha. Hingkhe jetha ang ekta kok, ang Bidhan Sabha mono tisra muchungo je Loskor somproday no ST no hoite bad ma rwnai. Bahai wngkha ba, ai ma tam bahai wngnai, chwng 8 jona borok 24 jona, borok mas ma gosinai. Chwng 8 jona thik tongdi, sorkar, borno sorkarno chwng ma gosiri mano, gosiri mano. Chirikhogwi jokhon Bidhan Sabha tisakha, state government a jorao upai kwrwi siddhanto manhakha, resolution pass ma khaikha. Thik omo hai kheno 89 no bo amtwi no chwng jokhon aphuru TUJS Congress jut phano pressure, oi je pressure group je tongmani, pressure group. Chini tabuk oro former chini president Da Somor, Somorendra. Borokno chwng itsa khlai se officer level o dakti dakti khe soi mane chakri ma rwlaio. Ulo porikha rwui TCS wng thangwi khe borok. Ei je ST ni upore je akromon wngwi tongmani, bini jodi kuno ain kwrwi hinkai, kichu kam rwglak. Obono bo chwng khlaikha. Kwbangma khlaikha, onek kichu khlaikha. Kintu jemon ei je backlog, Congress ni amalni, CPM ni amalni, hazar hazar backlog tongmani, 17,500 moto backlog, chini ST ni backlog chwng chakri rwkha. Peon theke Nini class 9 porjonto pornai rok o surrender rwi phano tobo borokno Kokborok master rwkha. Ebong a jorani je master rok, je chakri manai rok, borok twrwk twrwk retirement thangkha, tabuk school khali. Ang tabuk paithago phaiwi ADC o EM education man phaikha. Ebong aboni age ang jokhon MLA tongphuru State Cooperative Bank ni chairman wngkha. 57 o je bank chalokmani aphuru hoite je backlog, Tiprasani joto backlog tan rwui yakaliya. Boro Tiprasa B.Com porijak tong, pass ta khai tong, B.Com porijak tong hwnwi khna khe se gari twlangwi romwi se nari bikha. Tamni bo to biyango twlangnai khe chakri, tamni chakri mwtwi. Onek chini TSF phainani Pratap songrok, Robi Koloi songrok, Oporna songrok, borok chakri khaijak to romwi tubui nai direct bank ni officer rikha. Tak borok tong, borokno tabuk head. Tini ADC o khomota phaiwi chalung thong ya thong, thaichimo chini Uma Shankar sama hai je ST bwrwi rok buini borok bai kaijak kha hwnkhe bongni ST certificate no batil ma khainai ang sao. Bui sao biko batil khai manmani ang saichung chirikhokma bai ya ble. Ang sakha tani khunju ani khorang bai. Jotono khorang ma tisanai. Tani ma yangnai pal khaiwi. Khoroksa khoroknwi batil khai rilasa. Onekta komi thangna. Marinai, marinai, marinai. Ma khainai. Semo ang ei je taklaini 2024 o ontoto remsa Kokborok bai prai 56,000 ADC ni se student je tongmani, aboni bisingo je class 1 ni simi, remsa ni simi Roman script bai Kokborok no taisa chalu khe rikha. 2 tarikh o aswk bonai taklai hinkhai jeswk mani kebengmung phaitong. KG 1, KG 2 ni simi chengsinai. Textbook committee tabuk 2 tarikh aswknai chwng slamwi tongo. North East Council ni NEC ni chini fund bo tabuk twrwk twrwk phainani agok thung simi. Pura project rohorkha. Ontoto twrwk twrwk khai joto subject no ontoto Kokborok bai. Chwng tangwi English ni translate khai Kokborok tuk maya wngnai ba Roman script bai. Aswk kotorma kotorsa swmai kwcham Bangla English no se chwng Kokborok bai khe khom khom khe tikhlai mano hwnkhe tangwi bo chwng kari maya wngnai. Onek borok sao, "Are nwng wnglak, wngthong ya tong tangkhe nordi." Onek borok abo onek somoi phaio. Education chaloknani aswk suja, ang saimano sujaya. Kintu twrwk twrwk. Oro je hostel, uanamasingcha chwng total hostel tabuk 113 numbers. Ashram school ni bagwi central government prothom atta rohorkha, 300 ta, 300 jon student tongmanani, 200 boys, 100 girls, omo hai khlainai. Omo hai khe khaite khaite ebong chwng babo bari rikha. Tabuk central government chini Tripura accord ni bagwi bang tong, uswkang khe ekdom pura chwngno sankha, tai 100 ta rohordi. Chwng uansukha twrwk twrwk chini bororok. Student committee rogo competition tabuk private school, English medium kaham kaham phairwk phairwk. Kintu teacher tabuk onek komi thangkha. Komi mani bagwi tamo khaikha chwng EC o pass khaiwi 1700, 1757 numbers PGT, GT ebong UGT twlangna bagwi chwng final chwng khlaikha. Kintu chwngno tamo khaikha borok TET porikha rwnani chwngno sujug rwliya. Haiphano chwng chini sikha. Chini simani pore bo tei waisa tu swkango chwng sakha. Chwngno norok jehetu tabuk chwngno lerwi tonikha, norok nokni TET nahajakno le chwng naimiya. Chini TET wngna nangano. Bongni bai chwng nahakha hwnkhe o je thaijing chwng je oro je 89.5% je chwng tabuk je twlangna, twlangwi tongmani, twlangna nai tongmani, abo chwng twlang manglak. Aboni bagwi chwng tabuk nangkha khe twitor tei onto 300 jona twlangna bagwi chwng approve khai state government rwkha. Abo to mannai no. Eka ma khe chwng jodi no tabuk 1633 ni bisingo komite, komite, komite tak 1600, 1624 numbers school si tongsio. Senior bisi tongo 214 ta. Aro phansi komi thangkha teacher. Abo bai ki sudu tabuk ang EM ba Tipra Motha oro tongmani chwng da dayi ba. Oi je ma kwchar majra je ekta gap wngmani, recruitment kwrwi wngmani, abo se dayi ble. Quality education tamno hwnba? Boni bagwino chwng tak tam khaikha. Jotto district no tabuk teacher motivation cum training. Borokno se training marisu. Boyos wng thangbai kha school thik moto thangya. Ka bono chwng ma sata, norok se thik moto school thangya. Satro bo noni oro borti wngnai wngya wng tongkha khai. School jokhon komi thangkha khai, nini bwsarok jokhon BA pass, MA pass, DLEd, BEd pass khai phai borokno nwng boro chakri sana sla. Nwng kaham khe ma phwrwngnai. Khoroksa teacher, ani babu teacher, ani ma teacher khe nwng sarangno chinta khai phano nwng kaham khe ma phwrwngnai. Agi chini o Khumpuio bwswk tong, 1200, hardly 1200, tabuk 2900 student tongo. 2900 khali hwnkhe 3000 par wngthanai. Kintu Bidya Jyoti ni norms omo kintu kwrwi. Aboni bagwi tabuk chini Khumpuino annex swnamwi nai TSCB ni phano wngthung, tei kaisa khaina bagwi abo chwng proposal rohorjak. Aboni bagwino TSF ma raknai. Je tongnai norok ma raknai, norok sara Tripura ni protekti jaga norok emon kono thai batta ridi, jekhane TSF ni committee kwrwi. Tabuk agi tongmani 24 ta IS tongmani, tabuk 29 ta khaikha ang. O saka prai pasta pai phaikha, IS kwtal khaikha. Tinta district o, tinta o tabuk deputy PO office nai, Monu, Bichandra Monu, mane uttor, wngmani yang uttor wngkha Dolaini Monu, Monughat, yang o Bichandra Monu nai, tei khe Gumoti nai. Omo hai khe systematic khe jodi chwng thangma kangkai. Twrwk twrwk tangwi khaimaya wngnai. Agi tongmani, agi bwswk tong, 75 ta moto English medium tongo. Aboni pore 160 ta wngkha, sema khe 2024 o wngkhai bari riwi sudu kwtal taklai 471 numbers English medium chwng convert khairikha Bengali to English medium. Hoito tini ya khna abo jokhon teacher recruitment wngnai, abo kintu kaham khe ah jagao aro kaham khe phwrwngjaknai. Hingkhe bwswk wngkha chini agi tongo 160, tabuk 447, ah jaga tei chwng Kokborok bo haino ekta subject, ekta subject phano chwng o kainwi kaitham ya. Koyekta patai, koyekta page chini, ekdom khub kaham khe no chwng boi. Jeta Government of Tripura ni ba joto digino chwng affiliation harinai, chwng abono chwng thik khe rikha. Ang asa khlaio, jotoni chubachu bai chwng bwskango chini je uansukmani TSF je 1968 salni simi tini ni hai salo je uansukmani tini 56 years, aboni pore pore chini tabuk kwtal je generation tabuk phainai, aphuru se teibo kaham kaham chwng leadership chwng ma swnamnai. Nwng ang swnamya khai, nwng ang borom riya khai, tini thaisingo chini borom gwnang, chini Somrendra Debbarma, chwng Badol Debbarma, ang Dasomor. Truck gari da kai thangkha na, jeep gari bo ekdom ukulok gari o. Bishchandra Monu nongkhorwi himlaimang, himlaimang, Sabrum o bondhu, chini bobo, bobo phaikha. Himmang, himmang, Sabrum jora. Aphuru Sabrum bo bwswk strong. Ei Chandan Tripura je English medium kaisa khulokmani a jorao. Bwswk jo sorojontro khlaijakha. Bijoy Rangkhol Geneva o thangwi, Geneva o thangwi Bijoy Rangkhol ma romnai hwnwi andolon khai borok khoroknwi chini borok thwikha. A case o koi din jail khatokha? A case o koi din jail khatokha? Yakhe Bijoy Rangkhol romjakhamon. Kintu Bijoy Rangkhol romjakliya. Tini Chandan Tripura romjakha ble. Tini bo jodi no TSF khaiya khai, bo jodi nationalist ekjon borok wngya hwnkhai, bo tini aphuru jail o thang nanglakha bo. 79 aphuru chwng puila thana dajago. 80 o khe danga nangkha, 11 mas moro sebrak jakha, sebrak di. Karon hani bagwi se. Tini jodi 80 o chwng jodi no omai khe strong, omai khe strong jodi aphuru jodi chwng choba khlaiya khai, nwng tini Sixth Schedule ni imang bo nuglakhamun, tini o Khumulwng bo nwng nuglakhamun, nwng jotono kuplung wngwi thangkhamani buini bwsarok, nwng aphuru boro thangkhamun. Khusi wngo, pogwi thango nini a bujakmani, hor sokjakmani, bwkhanai phuijakmani, pogwi thango, jekhane tangkha tongthotok ma tongo. Ao. A jora jodi English medium khulok laiya khai, Subrai Academy, Nogendra Jamatia song, Bijoy Rangkhol song khulok ya khai, para para tini English medium wngla khamu. Tini o wngwi se tini chini o nationalist jara minded borok rokno Shillong o poriwi tini officer wngbai baikha. Tamo hwnjakha, ugroponthi training rwna bagwi Shillong o thangbai phuino hwnjakha. Tini a bororok tini aswk khlaimani pore se chwng tini o jaga phai sokwi. Chini tini Tripura University bo borokno, bank o bo borokno, officer bo borokno, IAS officer bo borokno. Ka obo chwng ma khlainai. Awareness program tei ma rinai, ma rak rinai. Chini school ni program chwng school school thangwi je chini je awareness sudu committee gothon khainai ya. Awareness program ma khainai. Ei je drugs, eto bemuk hamya, eto hamya manwi. Aro hoite chwng bahai khe bongno kaisa sosai tongnani koita rehab center nwng khulok sinai. Rehab center o thangwi nai bulalai social media rogo nugo kislam phatijak rok, tamung laijak rok. Abo buini bwsani sai chini bwsa mangsi nuk tongsi ble. Lama rogo thwi tongma rogo chini borok mangsi ble. Ekta ekta poribar sorbosan tong thangbaikha. Boni bagwino tini no hai salo bwskangni bisio o thaing chini je former chini president sama hai kisu kisu borokno to somoi naharwi salnwi, thik ase, norok flag tisadi, a dini simino dui salnwini phano nangkha hwnkhe khali jodi chwng o jorao chwng tongkha hwnkhe chwngbo subanai. Onyono organization tulanai nongno mongkha onyo rokom. Chwng ma tubunai. Hol ma supungnai. Salnwi jora twi chwng sabno sabno tubnani, sabno sabno kok sarinani, abo norok bai chwng bai advance no jara chini ex TSF borokno chwng advisory hisabe bongno ringwi borokni hoitono chwngno thika rithung. Ebong chwng nangkha khai nogo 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 thangwi WhatsApp bai ya, chithi bai ya, nangkhe nogo ma thanai borokno tubna bagwi. Amtwi khe chwng ma khlainai. Tai bisi bara kok saliya, jotono taisa hambai rwo ebong bwkha rakdi, soidi, dorjo romdi, patient. Hai khe chwng success wngnai. Jara chwngno kebengnairok kwmai thanai. Hambai.